Balbuena, iguanan ininin budget na hali sa Department of Budget and Management na hali sa National. And kuyan, sabi ng budget officer Mading, da-download na lang antes na sa iyang marsidikan sa iyang barangay. Anapot, mga maganda na programa sa iyang barangay. And may mga parangin pa ng mga proyekto. And katabangan ni Ian Daakan na binagalangan nindang Mayor Kan Banuanin na buwa na si Mayor Persen Bulan. And sabi pa nga ni Tabi niya, Sir Manding, sa iyang barangay daw siya dai sinerte kan nakalihis na eleksyon. Yaon ang sa iyang pagpapadagos kan mga programa sa barangay La Purisima sa Banuaan kan Nabua. Okay. So, Ruth, buot mo sabihon, itong pondo para sa solar street lights, bako siya hali sa barangay fund. Bako pa di Sir Manding, yan sabi ni Kapitan Bert Balbuena kan barangay La Purisima, hali yan sa Department of Budget and Management na madali nang i-download sa iyang barangay. And after that, sabi Sir Manding, pwede na ining ma-i-implementar na proyekto sa iyang barangay. Ang hiling ko dyan, sa sarong barangay maliwanag ang mga kalita, ang mga kabataan niya to, sige ang mga yaba-yaba. Nagkakausanin mga krimen kung madiklumon sa sarong barangay. Tsaka saro pa kayan, criminality deterrent ang pagkakaigwanin bastanting mga liwanag sa sarong barangay. Takon madiklom mananggad na. Kung madiklom mananggad na, daming nagagawang masama sa mga madidilim na parte lugar And then mas magaan kan Ruth sarupang objeto kayan tanganing mabugtakan nin solar lights dyan sa iyang barangay na makatipid-an sa iyang mga barangay na sa ladunin kuryente pagi Sir Manding. Sa bagay uso naman yan ngunyan. Takinakaipuan talaga ang pagkakaigwan ng green environment. Saro yan sa alternative na mapagkukuanan ng enerhiya, yan sa paagikan solar energy. Now, anapot dyan, pirama na unit daw ang magigibon ninda sa kadakula kan Barangay Santo Domingo. Pirang unit man daw ang maitutugdok kan pinaglalauman niyang pondo hali sa DBM. Sabi Kapitan na Bert Balbuena Tabi Sir Manding, talagang dakula man ang budget na nakalaan dyan sa sinasabing niyang pondo na hali sa Department of Budget and Management na ikatauso sa iyang barangay La Purisima sa Banuaan kan Nabua Camarinesol. Okay. Saro pa dyan po. Sir Manding, ang mga informasyon na pinagtao sa tuya ni Bert Balbuena and si Ma'am Kayla, dahil lang maghahadit sa next week, pinapaduman kita si Sir Bert Balbuena sa iyang kuyan patag Sir Manding kanakalihis na eleksyon. Baka tawang ka na naman, Ruth, pinapabalik ka, tawang ka na naman 150. Ay, Sir Manding yan, kaya itong kuyan sa pa ni Bert Balbuena sa pinagpaparo so political ads. And by next week patagi Sir Manding. Baka na naman tawan sa kanin ulong overdue na yan. Di ba? Itong sa iyong political ads. Nadidiktisilan man kita tamarag nga ni kaining mayo kita nin magmamaneho sa motorsiklo and kung makommute man ako, nadidiktisilan man ako Sir Manding paharayuan na barangay La Purisima. Ay, iyo pala La Purisima, Bako Santo Domingo. Kasi Sir Manding, dagdag informasyon niya to sa programang Bicol Connection, karundang Ruth Cornelius para sa Radio Ronda, Iriga. Salamat sa imo, Ruth, sa impormasyon na yan. Ali dyan sa barangay La Purisima, Siyudad nin Iriga, digdiso tutol dokon uya. Flash! Bako ining plus ni uya. Field Report! Ay, abaan, napalibasa bako utang programa, no? And nakakapay kita digdiyo sabi,
Mga stinger na ini. Salamat sa imo, Ruth. Anyway, mga tugang, tama man tayo talaga ang kaisipan na i-divert na kan sa tuyang mga baro-barangay sa solar power an sa tuya na mga street lights. Saro sa bagay dyan na bintahe, although mahal ang pagpupuon mo mga tugang kung ika ma-proyekto, maski sa indong harong. Mahal ang panel. Ang solar panel, mahal. Igwa pa yung inverter na sabi. Di ba? Mahal yan ang pagpa-installar. Pero, kung sa imong uod ko ron, garo ka na nagdeposito ka din kadakulang kantidad, pero pakikinabangan mo yan sa halawig na panahon, tapos kukwenta dahon mo, nakatipid ka pa. Kaya kung pagkabakal mo, halimbawa, 24,000, tapos nagserbisyo sa imo nin sarong o 2 taon, so solar panel, tapos duman mo ikukwenta kung gurano dapat mong binabayaran bulan-bulan sa kasureko, and then imaminus mo duman sa kantidad kan o ikumpara mo duman sa kantidad kan sa imong pag put up kan solar panel and pagbakal mo ka itong inverter. Tama, hiling mo dakula ang bintahe. Saro pa dyan na bintahe dyan mga tugang. Nababawasan tayo pinag-aapod na kuyan pagiging sandigta sa pag-generate ng kuryente sa paagi kan petrolyo. Mala na baga kamal ka petrolyo. Kaya ngunyan mga tugang, kadakol na pinag-iingganyar nga ni kan kadakla na mga environment loving group na kita gabos mag-shift na duman sa sinasabing solar power. May nahiling ako duman sa may partikan Batangas mga tugang. So atop kan sa endang harong, itong atop kan sa endang harong, kung natap mayang mga tugang, kung guraano kadakula so atop kan sa endang harong, siring man kan kadakula so nakaladlad na solar panel. And dyan kayan mga tugang, sabi kan mga sadiri, matulong taon na nga eneser. Pero kadakula nga yung bagay sa muyang pagkabuhay na nakatipid kami kan kung sa muyang electric consumption. O ngunyan nga ya, ikaw pa man kami, dahil pa man nga kami nagpapaputol kan, linya kan, kuyan, kan sa dyan nga sa Meralco. Pero nga ya, ang nababayaran ko nga nga, mayo ng 1,000. Kan nakasandig na nga gabos kami digdi, majority kan sa mo yung konsumo, hali na digdi sa solar power. Kaya dakula nga yung bagay. And then, saro pa kayan mga to, ang aram nindo. So, bako nang gura anong maarasahas, itong init kan saldang mga tugang, dahil na direktaminting minatama duman sa atop, duman na sa solar panel. Kaya, garo, doble so sa iyang pakinabang. Saro kayan, so pag-generate ng kuryenteng pangangaipo, ikadua, nabawasan sa oras sa sendang harong, tagaro naman sa nga ako nagpa-gibonin doble mga yang kuyan, doble nga yang kisami. Tamala na kaya presko digdi sa mong harong. Pero pangyayan, bastante nga ako sa gamit kan elektrisidad sa paagi kan solar power. Hay, natusok ko yan digdi. Jo, puro na baga alat daw. Uya, sige. Gano'n nang ita ng apkap digdi. Sige, dagusan ko na figuro layan ta. Uy, kuya na, 12 minutos makalisan na alas 10. Ay,
Dali sinaka hanggang alas 11 pala. Naman baga. O iniimbitahan ko palan kamo mga tugang. Magantabay po, antabay asin magpartisipar po sa satuyang programa tuyong pagkabanggi. Monday to Friday. Ayan po na satuyang Rinconada Inquirer. Napon kita alas 7, sundong alas 9. Sarong oras nin pagtukarkan mga importanteng issues. Pwede po kamo dyan magtaonin reaksyon, suwestyon. Pwede po kamong magpaabot kan anuman po sa endong mga opinion sa mga dyan sa satuyang mga pinagtutukar na tema. Alas 7 sundong alas 9 ni pagkabanggi dyan po sa Rinconada Inquirer. Kita po magkakairiba ng kayan. Makiparte po kamo sa satuyang programa. Takadakol na pati dikit-dikit mga tugang. Nagdadakol an satuyang mga texters. Nagpapaabot kan sa mga opinion sa mga pinagtutukar na issues kan sa endong lingkod. Tuyo yung banggi, Monday to Friday, alas 7 hanggang alas 8. And then susundan yan kan programang patos-patos nin mga magagayon na mga seleksyon na pampahiran-hiran pagkatapos nindong mamanggi o kaya pampakaturog duman sa nagtutungka na. Sa satuyang sunod na programa kayan ang Rinconada Inquirer, ini pangatugang na programang Request and Dedications, Music and Romance. Yan. At yan, it's a date ha, 7 to 9 kita pagkabanggi, ribanan kita. Alright, dagusun ta po ang pinagdidiskuter ta sa bago, pinag-uurulayan ba ya? Iba-iba kaya an kuyang kadlawas kan tao. Igwa man itong mabaskugo na maray na lawas kan tao, ninuli mga tugang sa magayon ang pundasyon kan sa iyang lawas pagkapuon papagkaki. Aram nindo mga tugang an tao. Puon kan sa imong pagkaaki, kung naging magayon ang pundasyon kan sa imong lawas, hasta sa pagdakula, kung dakula ka naman mga tugang na medyo maloya-loyaan klase ng pagkakanta, pobre mambaya, pero kung magayon ang pundasyon kan sa imong pagkaaki, magayon an sa imong pundasyon sa salud, paski pagdakula mo nagpapara surusang lagka na sa nanin maluto, pagkatapos pinagpapangudtuhan mo o yan na kamati sa katuyo, pero mga tugang mantinido yan an sa imong maray na asin mabaskog na lawas. Takwa sa ang pundasyon kan sa imong salud, okay na okay. Pero kung ngunyang kasi na nagparapasiram-siram, nagpara takad to kaya ngaya, katios me, dahil nga nga ako nakanamit gatas, dahil nga nga, pero minsan tinutong na bagas, takwa sa ngaya pobrehong kaming maray. Pagkatapos ko niya nagkaiguanan ng trabaho, ay magpasiram-siram naman nga, masusustansya naman na pagkakan. Okay, kaya lang mga tugang, kung ikukumpara mo duman sa duwa na sitwasyon, mas nakakalamang inot kong sinabi. So tao na pon sa pagkaaki, magayon so pundasyon kan sa iyang salud. Yan. Ngunyan, sa mga parting iyan mga tugang, igwang mga tao na pagkaminsan, although magsisira, magagayon, masisira, masusustansya ang mga pagkakan, alagad hirilangon ng maray. Hirilangon. In the sense na dikit-dikit sana mga tugang na maragirian sana, sinisipon na. Pero si Tony Matic na Saison, dawa ayan kung naglubog sa baha. Okay sana, dahil mayo and hilang, dahil nagkakahilang, taano, mabaskog ang sayang lawas, ta sa pundasyon kan sayang lawas,
kan puon kan pagkaaki matayo magayon pormadong maray so sitwasyon kan sa iyang pagkaaki. Pagkatapos inalagaan pa ni nanay niya nin mga hulit na talagang pampapurmakan espiritu o sin ugali magayon na ugali kan pagkatao. Kaya yan ang dapat kan mga magurang. Now, balikan ta sa pig-uuro layon ta. Igwa mga tugang na ngunya na mga panahon may naaraman ako mga tao na basta sobraan kapot kan cellphone mga tugang sige an pikitsat diyan sa mga messenger na yan. So asin sa iba pang mga chatting portal ay nanluruluya. Nanluruluya. Kaya mga tugang saro sa tip ko, kapag ang sa endong cellphone nagbaba na duman sa level na dapat nang i-charge mo ang sa imong cellphone, maluya na ang sa imong baterya, mababa na, dai ka mag-upload o dai ka mag-receive nin call. Mas alangkaw mga tugang ang risgo kan maapektaran kamo kan radiation. Takwasa mga tugang paghababa naan birada kan sa indong baterya diyan sa cellphone, maluya na mga tugang grabe na ang pipirit kan cellphone na ma-transmit duman sa imong kaulay sa mga boses mo o kaya sa pagre-receive maluya na kaya pipirit kunyan nalangkawan sa imong risgo diyan sa radiation. Katubuan kayan mga tugang nata-damage an sa imong brain cells, an sa imong utok, lalong-lalo na kung ika nag-aapod o inaapodan diyan mo sa parting tuukan sa imong talinga pig dadangog an boses kan sa imong kakol. Dapat yan pirmi mo mga tugang diyan sa parting wala. Wala. Iyo yan an advice po kan sa tuyang mga eksperto. Pag kasi mga tugang, iyan mga tugang na cellphone, ang signal kayan mga tugang, igwayan pinag-aapod na electric kuyan. Ano nga nito sa pagkasabi? Electric charge. Kaya ang sa tuyang ngutok mga tugang, igwayan positive and negative charge. Ngunyan, pag nasusubrahan mga tugang ito, kapag ika naggagamit kang cellphone dyan sa arani sa pinagdarani mo sa talingog-ngog mo, na-react mga tugang itong polarity, electric polarity kan sa imong hutok. Saro yan mga tugang sa nakakaistorbo sa tultol na dalagan kan sa imong hutok. Kaya dai ka mo palabi, lalong-lalo na ang pagparapiki chat nindong yan, pagparapiki may mga kakolmate ka mo, lalong-lalo na mga tugang sa pagkaturog nindo sa pagkabanggi, at makaturog na sana, sige pa ang piki chismis sa telepono, yan kayan mga tugang pati ang pagturog nindo nagiging abnormal. Lalong-lalo pa, kung ang sendong cellphone, kung makaturog ka, ipigbubugtak mo sa irarom kan sa imong ulnan. Naku po, yan mga tugang na radiation, perming titirada sa imong utok. Kaya marisyan mo habang nagahaloy, nagiging ika malilingawon. Pagka minsan may mga gusto kang sabihon na dai mo maisabi, takwasa nalilingawan mo, rilingawon na ang tao. Ayan. Iyan mga tugang ansaro sa mga risgo kan paggamit kan cellphone. Ano nga di talaga ang igwa sa cellphone? Ano tadain nindo mabiliw-biliwan? Di ninyo mabutas-butasan? Paano kung naglalakaw ka
sige an piki duridot mo sa cellphone, tapos nasingkugi ka, nadapla, o kaya nagpaparatiks ka, naglalakaw ka dyan sa dalan, dahil mo aram nagpaparatahaw ka palan, pagkatapos uyan na so, auto nabungguan ka. Pirmi kang harani sa disgrasya. Kaya kunyaan ko dyan mga tugang sa luwas, apwera kung emergency. Pero kung yan sinaman kung simpleng hi, hello, kumusta ikalab? Ano kung duman na lang yan sa harong? Ha? Sa harong, pag-abot din do. O kaya duman sa destinasyon na dinudumanan nindo. Ano, nabubusog ka? Nabubusog ka dyan sa pagkikipag-ulay mong iyan sa cellphone. So, kagagamit mo sa cellphone. Mas lalo ka pang nagugutom. Saka, bantad ka pa sa peligro. Bako pong iyo. Susog mga tugang sa estadistika, sa statistics, sa English, statistics, sa rupang English, estadistika. English ba yun? Tagalog yun? Susog mga tugang sa estadistika. Kan 2021, kan sarong taon pa sana ha, nag-abot sa 7.1 billion. Amakon mo yan. 7.1 billion ang cellphone users sa bilog na kinaaban asin naglalangkaw pa ang numero kani. Pinagtutubudan sa estimate na bilang mga tugang. Ngunya na mga panahon, nag-aabot na sa 10 billion o langpas pa ang mga cellphone users. Di na sa satuya ang mga tugang. Mayong pamilyang mayong cellphone. Gabos na yan may cellphone. Pati sa mga aki ay sabi kan na kaulay ko, gabos nga yan, pati nga 5 years old na yan, igwa cellphone. Sa 7 sinda na 5 aki, mag-agom 7 sinda sa pamilya. 7 cellphone. Ito nga yung 5 years old na yan, gusto mo sige ngayon dalan nin TikTok. Ito nga yung sigan pahikol-hikol dyan sa TikTok, dyan sa YouTube. Sa tapos nga, sige pa andalan ka itong mga mga cartoons. Iniban ko yung duha kong aki, intiro nga nahuhumaling sa Mobile Legend. O kaya nga, dahil nga pwedeng mayo nga cellphone ng kada saro. Biruon mo yan. Kaya ngunya na 2022 mga tugang, pinaglalauman na maabot na sa sobrang 10 bilyones, bako milyon, bilyones, ang mga nagagamit ng cellphone sa bilog na kinaban. Pinaglalauman ini mga tugang, ngunya na taon, pag abot kan 2025, nako po, imagine na sana kung guraano na. Dahil niya to o mga tugang mapasusubalian na ngunyan kaya sa adilanto kan sibilisasyon an pag-usbong kang kadakol mga tugang na makabagong teknolohiya. Aram niya to mga tugang na ngunyan ng mga panahon mahalagang maray ang cellphone sa pan-araw-araw na pamumuhay ni Juan de la Cruz. Mayo garo na naputputan kanin sarong kamot kapag mayo ang cellphone sa imong habayan o kaya sa imong bulsa o mayo kang kapot cellphone sarong aldaw. Siring man mga tugang, anhaloy na pagkapot, paggamit o pagtutok dyan sa cellphone, dahil pinagre-rekomendar mga tugang na dapat niya itong ugalion. Ninuli sa radyo, kung magirumduman nindo, pirmi kami nagpapagirumdum kayan. Ninuli kayo niyo mga tugang na radio frequency energy o ining radiation ay dinudulot kan cellphone sa satuya na pinagpaliwanag ko na sa Indo Subago. Araman niya to mga tugang na maraot an ma-expose ika sa sobrang radiation. Apwera kayo ni mga tugang,
pwedeng maapektaran sa imong mental health dahil sa grabing pagbabad mo sa social media. Pati ang sa imong pag-uugali na apektaran, tanay influensyan ika sa mga nadadalan mo dyan sa social media. Ha? Digdi naglalaog mga tugang katubuan, lalong-lalo sa mga jóvenes, nagkakaigwasin danin depresyon, nagkakaigwanin anxiety. Anong anxiety? Pagkabalisa, na dahil mo maaraman kung anong gusto, kung anong habo. Pagkatapos may garok kinakatakutan na dahil man masabi. Ha? May hinahagad na dahil man masabi. Itong balisa na maray, ano ang pagkasabi kan? Ano sa Bicol ang balisa? Ha? Sa English, anxiety. As in, mga tugang, saro digdi pinapakol ka kan stress. Dahil ka man nga nagtrabaho, pero garo pagal kang maray, stress yan kan por medyo kan radio frequency o ining radiation mga tugang, dulot kan ka, gagamit mo kan cellphone. Kaya, dahil ka na magalas kung taano pagmati mo, permi kang mabublay, garo perming ansa imong kamot pagal, ansa imong madali ka nang maggamit nin at kahubin pa, dahil ka na nakakahiling nin litrang tultol, malabo na, asin dapat na maggamit nin salamin, dahil yan mga tugang sa sobrang babad mo dyan sa cellphone. Lalo na kung bangge na madiklom ang sa imong kwarto, sige paanduridot mo kan cellphone, yan mga tugang ina-attacking marayan sa imong matakan radio frequency o kaya ining radiation. Pero aram mo kaya nakadakula man na tabang kadakula na tabang mga tugang kung ikatalagang babad sa cellphone, magkakan ikaka itong mga pagkakan na mayaman sa vitamin A para masagangan ang pagdirutarkan sa imong mga mata, vitamin A na mga pagkakan. Ha? Itong mayaman sa vitamin A, dakulang tabang iyan. Dahil ko sinasabi mga tugang na mag-cellphone ka na mag-cellphone. Sige sa namin nga kakan ko sa vitamin A, supplement yan mga tugang. Bako yan nagabos na kakanon mo, may vitamin A. Supplement to, all in moderation na sabi. Ang pinupunto ko sana, mga tugang digdiyo, dai ka masyado paka-expose sa radiation, asin an sa imong mata, dai pakatutok dyan. Sige ka, baka sa kasisilpong nung iyan, dagos ka ng mabuta. Gusto mong mangyari sa imo yan? Ano mga tugang ansa to yung pag-irip diskuter kan mga topic, mga issues. Digdiyo sa Rinconada na pati. Digdiyo pa sa Bicol Collection. Collection o connection? Connection. Wala ka Bicol Connection. Ay collection. Ano na bang bagay ni Tony? Tony Boy. Mabalik pa kita pagkatapos kan sa to yung mga hanap buhay. Mayo ng hanap buhay? Oh my God, inubos mo na. Bueno, mayo na pala ng hanap buhay. O di, kung mayo ng hanap buhay, nagusunta na sana. Ay iyo, inubos na pala sa bago sa hanap buhay na dahil pa kita nakakaabot. Okay. O digdi naman daw kita mga tugang sa orulayan ta naman daw ini yung mga sa tuya na mga sabi so bago na pagdadangog ko si Kapilip itong issue niya dapit duman sa mga kasambahay o kaya katabang sa harong. Kasambahay ba kung kasambay? Kasambahay. Mapadari na sila naman ang sa to yung
kasambahay, bakong kasambay. Oh. Bago kaya mga tugang, naulinigan ko si Philip Barasina duman sa yung programang Amuna. Iyon, nagaro yan ng mga programa dyan, regular mga tugang. Nagaro na dahil mga programa si Kakap. Kaya panuinoyan mo na yan, pinsan. Ka Philip, dahil ka na magparadudulag. Kaputan mo na ang programang iyan na amo na ni Kakap. Ta si Kakap garo dai nahabo na. Yan. Edi mga tugang, sa tao kan naglalangkabang kapagtiusan, ninhuloy sa padagos na paglantuag man kan mga presyo kan petrolyo, na dai na matapos-tapos ang bakbakan na nangyayari duman sa Ukraine asin Russia. Iyo mga tugangan sa Russia pinagtataawanin rason kung nga tasigian dagdagkan surusimana na sana na pagdugang sa presyo kan mga produktong petrolyo. Bako sana mga ordinaryong obrero o workers ang naapektaran sa krisis na ini. Saro sa grabing nasasakitan ngunyan mga tugang sa tuyang mga pamilya. Iyo ang grabing nasasakitan. Kaya kadakol na mga pamilya ngunyan nagdidesisyon na dapat ang ngayon nanay sa katatay igwang separadong trabaho. Baga ngaya so tatay driver. Ako ngaya malabandira na sinangay ako, sabi ta para nga makasupplementar duman sa pangangaipong aral daw. May nag-text. Hello. Abi kan 1965. Yeah, hi man. Good morning po sa imo. And then kapag kaminsan nagdidesisyon ang nanay, o sige ngaya, tangaling yan kaya ngayong paglaba, arual daw ngaya kita pigtatauanin. Kuyan, dahil man nga nakakasapat. Maray pa nga magtyaga-tyaga na sila kita, na pagkakandur ni Guon, an sa ibong oral daw na kita sa pagpapasada. Ako ngaya malaog nga akong katabang. Tanganing yang sa kuyang yang sweldo, iyon ang gagaro tipunta para sa pamilya for the future use. Tama man. Kaya mga tugang, saroon yan sa garo nagdadakol na sektor, digdi sa satuya, ang sektor kan mga kasambahay. Uliton ko, kasambahay, bako kasangbay. Ang sektor kan mga kasambahay, kung sa satuya, katabang. Sa English, katulong. Ini mga tugag at sa tuya mga kasambahay, dahil pa man kaya ngunyan na mga panahon na ini, although na-establisar na mga tugang kan RTWPB o ning Regional Tripartites and Productivity Board, kundi ang sa indang sweldo ngunyan, dahil pa man aumentado, takwasa dahil pa, saro pa kayan mga tugang, may mga busing, o pigtatrabahuan na di nagsusunod kayan. Ini sa nangyaan maitatao ko sa imo. O kung gusto mo, ngaya kayan. Kundi kung abo mo kani, isusunod mo duman sa pinagmamandato kan labor law, ay di kung ngayang kaya, dahil taka ngayang mapapaunrahan na maging katabang na nag-a-apply. Isabi kan nag-a-apply na katabang, iyon nalugod po ngayon na para masana magkaiga kami ng matipon manapundo para sa pamilya. Kaya maski arong nga mga tugang sweldo kinuana. Kung ngunyan mga tugang may papasar na maimpulsar na mga tugang itong
sweldo kan mga ordinaryong mga trabahador. Siyempre dapat man mga tugang, wag niya ay dahil paglingawan kamong mga may pamilyang may katabang, dahil tabi panguriputan man ang sendong mga katabang. Inot na inot mga tugang ninulita super kasasadit ang sweldo kan sa tuyang mga katabang digdi sa lokalidad. Saro yan. Iya, dapat tawan taman importansya ang katuwang kan sa tuyang pamilya. Lalong-lalo na mga tugang ang mga working nanay, mga working tatay. Asin sa tuyang mga katabang mga tugang, sinda nagsasarig na sana sa mga katabang duman sa pag-asikaso sa harong, pagsisigurong malinig, asin maayos ang sa tuyang harong, nagiging ligtas saan kamugtakan kan sa tuyang mga aki, ta sa tuyang ipinagtutugon dyan sa tuyang mga kasambahay. Multipurpose mga tugang an papel kan sarong kasambahay sa pamilya na sayang pinagsiserbihan. Pero ano pa, takasasadit kan sweldo, lalo digdi sa tuyang lokalidad. Kung nihilingon ta mga tugang, dai makakabuhay ng pamilya ang kita kan sa tuyang mga kasambahay. Lalo na ito mga tugang na yaong kita digdi sa probinsya, nan iba, marayngani ko nagsweldo nin 2,000. Ang iba dyan 1,000. Ang iba dyan 1,500. Maswerte ka na kung makakuha ka nin sabing ang saendang sweldo bilang katabang 2,500. Duman mga tugang sa Metro Manila, talagang halangkaw man an sweldo. Kaya nga ni sa mga digdi sa lokalidad mga tugang, nagsakit na maghanap ng katabang. Makakuha ka pa ng katabang na mataban. Kadakli mga tugang kang gusto magpasweldo nin pagkakatabang, duman sa Metro Manila, talang kaw ngay ngunyan, ang sweldo kan katabang duman, nasa 5,000 na di ba? Kaya, mas gusto pa ninda duman. Pero kung ikaman katabang, hindi ka na sa probinsya, tano, enot, duman na lang kaw mang kutaan na ang sweldo, halang kaw man ang mga barakalon. Siyempre, makuyang ka, magurgastos ka man para sa imong pagkabuhay. Dahil man gabusan itataong ka sa imong amo, di halang ka man ang barakalon duman, sun 5,000 pesos, baka matada sa imo, 3,000 na sana. Tapos mga pangangaipo mo man. Kaya, duman mga tugang, alang ka man kutaan ng kita, halang ka man ang gastos. Digdi ka na sana sa probinsya. Digdi sa probinsya, obligado man pati ang mga among na tauan ang sarong katabang mga tugang, tauan din sarong aldaw na day off kada semana. Di pag day off mo, pwede mong pasyaran sa imong dumanan sa imong pamilya. Risahon, ano nantig ka mo, kumusta? Na kukugos mo pa sa mga aki mo. Pero pag duman ka sa Metro Manila, pag abot kan day off, mayabay-yabay ka. Talangan man ka magpuli digdi sa probinsya kan sarong aldaw. Ang sarong aldaw mo, pipirdo mo sa pagyabay-yaba. Duman sa mga malls, mga sinihan, makipag hirlingan sa mga kabarkada mo man duman, mga kabisto, di nagagastos ka. Kaya magastos duman. Kaya mas maray siguro, digdi na sana. Although, gasino naman ang 2,000 pesos kada bulan kaya, na kulang-kulang na pambudget sa pagkakan, kuryente, tubig, asin iba pang mga gastuson sa harong. Paano mga tugang papag-igu-iguon sa dakol na mga babayadan? Asin padagos na paglangkaw man sa preso kan mga barakalon digdi.
ang pagsirit mga tugang man sa presyo kan crudo sa world market. Iyon ang dahilan kaya pati man mga tugang ang babayadan ta sa kasuriko 14 pesos na palan ngunyan kada kilowatt hour. Amakon nindo po yan. Bako na ining subasubang kamugtakan na ini. Kaya mga tugang, iyan kuta na, iyan na, kung magiginibo man sinakan mga among, dagdagan man. Dugang-dugangi man tabi nindo, answeldo kan sa toyo mga kasambahay. Ta, bilang konsensya na sa natabi nindo, tag pinapagal nindong maray sa ka mamangno sa sendong harong. Halos dahil na magkaunda o gaga sa paglimpya dyan sa natad, dyan sa laog kan sendong harong, mga huhugason. Sa bagay, igwa manggarong ibang paralaba, kundi ang iba, pati paglaba, ginagampanan pa mga tugang kain niyong mga kasambahay niya to. Kaya multipurpose, multitasking ang sinihibo kansa to yung mga kasambahay. Kaya mga tugang, kung ang mga trabahadores, mga obreros tangunyan, na ang iba nga ni, medyo ta skilled na maray, naglalampas pa sa minimum wage. Yan nga ni, mga tugang, naglalampas na sa minimum wage. Pero dahil pa mapagkasya mga tugang, ang pinagsusweldo ka ini, lalo na sa mga panahon ngunyan. Kaya tama sa naman mga tugang, tama sa na day taman paglingawan, day paglingawan kang gobyerno, na tawan manin kalingaan sa tuyo mga kasambahay. Pero kamo man mga kasambahay, magtinultol man tabi kamo. Baka pagali ka namon nindo, sige sinandalan nindo sa telebisyon. Igwan telepono, sige ang piki, daldalan sa telepono. Kaya gampanan man tabi nindo ang sendong obligasyon. Baka man sa iba kaya nalaog ning katabang tangani sa na makapangulimbat. Ay abade kamo kayan. Gabos kita naghihingwa para mabuhay, mapaadilan to ang pagkabuhay. Dahil kita kamo man kasambahay, gibun tabi sa naman nindo ang dapat. Dahil kamo man lamang, taning dahil man kamo lamangan. Kaya dapat man ang gobyerno ngunyan, reviewon man an kung ano man lang hilingon i-review ang mga bulan na nasweldo kan sa tuyang mga katabang sarong. Kamo man dyan sa dole, magtagaluwas man tabi kamo. Bako sa nang darakulang establishmento ang pagparadurumanan nindo, na pag-abot nindo dyan, totoo yan. Pag-abot nindo dyan, so, by sa diri kanda ko lang establishmento, pinapahikiman ka mo. Totoo yan. Kadto nga ning yaon ako duman sa sarong network, duman sa sarong istasyon. Nako po, pag may mabisita, isos, pinapaguguman. Ano pa? Garup, buta na. Dahil na nahihiling. So, anong kamugtakan kan mga obreros sa duman sa establishmento? Iyo baga. Kaya yan, mga tugag, yan ang totoong kamugtakan. Kaya kamo man dole, puro pakarayman ang buhay. Mga responsable man kamo sa indong pinagsumpaan na trabaho. Gampanan nindo nin tultol. Magdumang kamo sa mga puro pamilya kan may mga katabang. Interviewon nindo so katabang. As in interviewon man nindo so kuyan, among. Hilingon nindo kung anong kamugtakan. Tayo saro sa provisiones kan Labor Code of the Philippines mga tugang. Ipinagmamandato dyan na ang sarong among masigurar an kamugtakan na tultol kan sa endong mga nasasakupan, sa endong mga empleyado. Dapat ang sa endang kamugtakan itong kaaya-ayaan kamugtakan. Dapat dainganin nindo pagpatrabahon sa kwartong mayong tultol na ventilasyon. Dapat maaya-aya
as in makatawo ang kamugtakan. Ipinagmamandato yan sa labor code. Kaya paano yun maasigurar? Maasigurar sa nayan kung regular na binibisita kan mga inspektor kan dole. Yan ang mga establishmento. Iyan ang mga tugang na mga pamilyang may katabang. As in iba pang mga workers po niya to. Sa mga sektores kayan, inaataman mang kandoli. Tayo ng mandato kandoli. Iyo, ipasunod ang tama na kamugtakan, asin tultol na patrabaho kan sa tuya mga bossing sa sendang mga trabahante. Kaya yan mga tugang, ngunyan, kung matatandaan, mga tugang, kan 2019, nasa 2,300 ang stay-in na katabang. Dumanyan mga tugang sa may Mindanao. Habang 5,815 ang ipinagbubuot kanle para sa mga katabang niya to dyan sa Kamanilaan. Iyo yan anlay. Sa ngunyan mga tugang, digdi sa satuya, maswerte na ang katabang na makaresibe ng 3,000 pesos na sweldo kada bulan. Sobra mga tugang sa 1.4 million digdi sa bilog na Pilipinas ang nagtatrabaho bilang mga katabang sa harong. Katabang an practicalmente mga tugang an katabang niya to ini yung mga kasambahay na ini sa pagpapa dakula asin pagmantiner kan sa tuyang pamilya. Asin dakula ang kontribusyon ninda para sa satuyang pamilya sa paglilinig, sa pagkakaigwanin sinasabing magayon na lugar na istaran kan sa tuyang pamilya. Kaya tawan-taman sindanin karapat dapat na pasweldo. Asin, day taman pagkuriputan. Day taman pagkuriputan. Kaya mga tugang, ini ingaon man tabi kan gobyerno na lalong an sa nga kaining gobyerno ang dole na matawan nin tultol na pag-asikaso man sa ito yung mga kababayan na nagpapasweldo o sa paagi kan sa indong pagbisita, pag-inspeksyon sa mga lugar asin pamilya na iguanin mga katabang asin alabis itong sa tuyang mga trabahantes itong sa tuyang mga obreros kabibihirang pagluwas baga kaini yung dole kabibihira ano daw kung rual dawon dong yaong kamu sa luwas bako magparahol mong sa nakamu dyan sa air condition na kwarto na sa indong opisina dumanan nindo schedule nindo ngunya na simana ngaya digdi kami sa Iriga sarong simana naman nga duman sa Nabua sunod na simana duman sa bastang malibot malibot kan regional office kan dole an gabos na mga banwaan asin syudades digdi sa Bicol tanganing masigurar man mga tugang an maray nakamurugtakan kan sa tuya mga trabahantes o kaya mga obreros. Kaya mga tugang iyan ang pinagsasabi nga ni kan kadakli. Maray sa nangayaan sindata, maray ang kamugtakan. Kita ngaya digdiyo na naglalapigot. Pati nga ang lubot, igot-igot, pinagaganot. Dahil man nga nakakaligtas sa buwis. Permi kitang obligado sa buwis. Uy, aram nindo mga tugang, pag-una nindo, ang pagpapile sa nakan sa indong income tax return ka nagbubuwis. Bako, gabos, pati aking sadit itong
Apoy ra kitong pasuso. Mga 2 years old pataas, natatao na magdyan sa tindahan, nagbubuwis na yan. Ha? Ano man nga ika? Ata iyo, mabakal ka sa nanindulsi, igwayan value added tax. Oh, mabakal ka nin bala tax pira 12%. Pag-una nindo, ako nga ano man sa ko day nagbubuwis ka tabi. Pati ang gabos, o sige na. Day ka magbakal, tanganin day ka magbuwis. Day ka magbakal kan sa iyong pangangaypuan, tamatitigbak man ika. Gusto mo yan? Ay, ito talagang mo-obligar ikang magbuwis. Mo-obligari ka ta. Kadakol mo pangangaypo sa oral daw. Obligado ang gabos na buwis asin magbakal nin pangangaipo. Kaya mga tugang, ingon niya ng mga panahon, masakit. Kaya dapat pinaplano ta, binabudget ta ang kada sintimo kan sa tuyang natuturakan. Dahil tagparawardi-wardi ang iba man. Lalo itong sa mga intero ng gumon sa sugal. Itong mga parabolang na mailig sa talpakan. Minsan mga tugang, dahil nagbabakal nin bagas para sa pamilya, ipinagpupusta sa talpakan. Asin pagpupuli, tadaog, mainit paan payo, ang napapamurakaan, suagom. Ay, baan naman kung nakuagom ka yan? Kwasay ka magparasusugal pagkatapos sa buong mong madadaog. Pagkatapos kami mo ang pamumuringsan. Ay, sus, pakakanunta kanin hilo. Aga? Oo. Yan, makasurusumpa man ang mga siring kayan. Ha? Makasuka. Nakakasumpa ang mga taong igwang siring kayan na ugali. Masugal-sugal pagkatapos pag daog, ang pamumuringsan ang pamilya. Dahil ka na nga nagtaon ng pambakal bagas, o kunyan makikikakan ka dyan sa imong pamilya, dahil ka man nga nagtaon pambakal bagas. Pagkatapos, ikapan maurag, tadaog, so kapuungutan mo, pinagwawasiwas mo sa indong pamilya. Yan bagang makakauyaman, nagraot na pagpara, uro imahinaron, kung an mga siring ka na tao. O kung kutaan na gusto mo magparagagalgal na sana, dahil ka nagpamilya. Kung gusto mo iyan, tani pag-abot kan oras na sa imong kaluyahan, baka tamanon ka mang kansugal, bakuan sa imong pamilya. Kaya yan baga mga tugang-an, mga bagay na dapat nyatong ipinag-iisip-isipan. Kaya ngunyan, inida ang sabi kan Trade Union of the Philippines. Sige. Sa padagos na paglangkaw sa presyo kan mga produktong petrolyo. Pagkatapos, nagkaigwa mga tugang nin tripartite conference and salado kan trabahadores, kan gobyerno, asin kan mga employers. Inyong nagkaigwa baga, miski digdi sa tuya, duang bisis, jaro sa Ligaspe, saro man sa Naga. Inyong tripartite wage and productivity board. Puy palang kawan mangkuta na. Kundi mga tugang, sabi kan TUCP, Trade Union Congress of the Philippines, ay abaan na ngaya. Ini ngayang itinataon nindo na aumento sa sweldo, kulang basang ngayayan. Sa bagay, nuarin paman, nagkanigo. Pero may mga tugang disbalansyado. Maski kadto pa, hasta sa ngunyan. Dahil pa naging balanse. An kantidad kan
pagkabuhay, saka ang kantidad man kan sinisweldo mo. Day pa yan naging balansyado, kahit to pa. Kung ang kantidad kan sarong tao para mabuhay sa sarong aldaw, 300. Iyan nakita dyan mga tugang. Example sana, bako yan ang totoong kantidad. Basta sinasabi ko, pirming disbalansyado. Kantidad kan mabuhay ka sarong aldaw 300, ang kita mo man 150 o 200. Kahit to pa yan hanggang ngunyan, pirming siring ka yan. Pirming disbalansyado mga tugang. Kaya ang ginigibo na sana, kan mga Pilipino, naglalastima na sana duman sa kung ano anyaon, yung pagkanigoon. O kaya kung gusto mo kaamot-amot, ang ginigibo kan iba, nanlalamang na sana. Hoy! Alman lamang sa kapwa ay gawaing mabata. Okay mga tugang, sa ngarap po kan sa ito mga pag-iriba. Sa technical, kaibanan ko si Mamok, Johan Erdevilla. Asin duman si Sakuyang Ihado, si Chief Engineer Abe, Lindon Toralyo duman sa transmitter. Nanunurota nawang kan mga bakang nakalawig. Ang ngaran ni Rodel, asin ni Tony Matic. Sa ngaran man po ni Miss Kayla, ako man si Manding Nakarisaryon. Salamat po, kansa do pagantaba. God bless everyone.